Ассаламу алейкум, қыздар. Бүгін сіздерменен біз осындай сон булочка жазайбыз. Бұл айвай тез жазалушы булочка. Үйдегі бар продуктыларменен. Да, кеттік. Так, қыздар, булочкаға бірінші жылы сүт құйып аламыз. Бисмилля. Бұл сүттің арқасынан бір қашық сахар, бір қашық дрожь. Аралаштырып, қойып қоямыз. 3-4 минут көтеріліп шыққанша. Бұның үстіне кішкене қашық тұз. Сахар 50 грамм. Сливочное масло. Ерітіп алдым. Бұны жақсылап аралаштырып аламыз. 2 жұмыртқа. Эм бұның үстіне еленген ұнды асастан салып аламыз. 600-700 грамм, мен қияқта 700 грамм кішін жетпейді. Толық еме, видеоның жанында болады бұйырса. Аралаштыр аламыз бірінші венчикмен. Андан кейін уже қолменен жүріп баштайбыз. Оның барын салбайсыздар асастан. Әргімдік арғанда болып қалшы мүмкін. Шындықтан жұмшақ. Жаңдай эластичный соны қамыр жүріш керекпіз. Шында булочка ауыста соны болып жұмшақ болып. Әке бұрса даярғы жүру алды. Мені бұл қамыр үсті жарым сағат, бір сағат жұлуы жағып қойып қойауыз. Так, начинкаға творог 300 грамм, үстіне 100 грамм сахар. Бұны блендердің жардамында майдап аламыз. Так, қамырлы соны болып ашыды. Бұрса. Опа. Бұл чоғылт аламыз тағы. Аламыз. Так, қол мен кішіне басып алдым. Каталканың жардамында жұқарақ пластик қылып жайып аламыз. Где-то айвай жұқадыға болбойт аз көрістім. Это 1 сантиметрдей. Так, где-то приблизительно мына мындай болды. Азыр бұның үстіне сливочный масладан қолауыз. Кейін даяр начинканы үстіне салып, бардық жағына жұқа қылып жеткіріп, жайып аламыз. Бардығына жеткіріп жайып алдым. Әмі бұны рулетте ғылып шығауыз. Әмі әрбіріңге жолауыз. Так, әмеге салып, 20-30 минут қойы тұрауыз. Кішіне көп күші аннан кейін үстіне жұмыртқа сүйкіп, 25-30 минут 180 градуста бұшыр олауыз. Альхамдулилла, қыздар, қаралаш, қандай соның болып ұшты. Айвай, нежный, прям чон, көп.
айвадамду баарыңыздарга сунуштайм десеп жеңиздер. Абдан оңой жана арзан продукты. Рецепт жакса, видеом жакса, кыздар лайк басып, комментарий жазып, мени поддержка кылганы унутпаңыздар. Эмне мыняп келиптир? Крепирон. Дамкеге дарап келиптир. Классно. Бая ооруканада алып келишпей, ну ладно хоть. Крепирон тоже аябай кымбат дары. Арбидол деле 201 валядан алыптыкпы? Точно я не помню. И парацетамол. Молодцы. Күч. Сияқты ары көрсең папаң мемеге эмне кайда кошет. Мына ушундай кылып дары берип кетишти. Только мага беришкен жок. Жолдошума, кызыма берип беришкен. Жок, альхамдулилла жакшы болуп калдык. Ошондуктан ичилбей халантке баарын салып койдум, буюрсам. Ушундай болсо да кандай жакшы э, ушинтип бекер эме берип таблетка алып келип, мага болсо күнүгө чалып сурап атышат. Ден соолугум кандай, кыймылдап атабы, бала курсакта деп баардыгын сурап эметип атышат. Кудайыма шүгүр, аябай Россия жергесинде действительно медицина мындай өнүккөн, өскөн десем болот. Эмне үчүн Кыргызстанга караганда салыштырмалуу Америка шаарында эми вообще башкача болуш керек. Ошондуктан кудайыма шүгүр, сүйүнүп отуруп калдык. Бизде уже баары жакшы, кудайга шүгүр. Буюрса 8-инде келип дагы повторный тест эметишет, мазок алып кетишет, анан уже жакшы чыкса онун да уже бирок сонун уже сонун болуп калдык. Мен эч кандай эме болгон жокмун, температура болгон жокмун, даам эчтеке эметкен жокмун, баарын эле сезип атам, как обычно эле азыр болгону ошо кичине үнүм келбей атат, дагы эле мындай мурдум менен сүйлөгөндөй болуп атам, билбейм өзүмө. Может, со стороны элдерге ушундай болсо керек. Ошо азыр буюрса кечкиге плов жасайын деп морковка ачып койдум. Плов жасайм. Болду, балдарга пюрешка жасайм. Кызыма шорпо бар кайнатылган. Ушу менен бүгүнкү күндү толуктайбыз. Буюрса эмки видеого чейин жакшы туруңуздар, оорубай жакшы жүрүңүздөр. Видеом жакса обязательно лайк басып, жакындарыңыздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Комментарий жазып туруңуздар. Силер канчалык мага комментарий жазып, лайк басып, мага эме кылсаңар, ушунчалык менде мотивация болот. Ушунчалык дагы рецепттерди чалганга аракет кылам. Эмки видеого чейин жакшы жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху.